makan makan buah Buah apa ini kali hari? Nihari Patelo akan makan buah Makan pisang Pisang nek ngene Patelo nek musim ngene iki panen E e e e e e e e diarani kate diarani anu Iki sing biarane gedang ulin. Tak cobake siji Lur gedang iki. Gedang digeket terus dipanggang. <laughs> iki jenenge gedang iki. Jarene simbok kuwi jarene rasane nek nyus legi jarene. Tak cobain disik. <laughs> Mantep Ketangulin. Nek dulur mampir nggone Pak Teno sementara iki, kidangi sik. <laughs> nek sesuk-sesuk <laughs> iya enggak tahu. Hmm. <laughs> Enak legi duluan. Tapi yo nek kecute. Dadi ki rasane ki antarané kecut karo legi. hampir sama jadi lu ki kecut itu rasanya tuh. tapi enak enggak beli tanduran nih sebelah Pak Telo gedang ulin ke atas jagung ada yang penting kita harus menerima eh, kalau di sisa ya gitu-gitu adanya kita menikmatilah menikmatinya hmm. Rasanya, turun. Jan mantap. Kayak yo enak, si dijenengi roti, iya, dicepain, ah, turun. Roti, ini dicepain, ya. Mak mesing, lah kenduren dingi, yo isek. Jadi rasanya, ini, nak desok ini, nak wancin ini, kenduren, sesok ini kenduren bio. Perut itu dimanjakan dengan lezatnya makanan-makanan. Uh, wah, kayak madok, toh, itu, loh. Ini kisim, berkata isi ngurung tak dudah, kek, isi. Isi ini apa? Pengen tahu. Ini berkata, ini Pak Teh, loh, acara setahunan. Kendurian setahunan, gitu, loh, toh. Kau enak-enak kek, Sekarang ini saya mengambil anak-anak saya, anak-anak saya perempuan, saya eh, punya dua kambing. Saya sedikit sedikit sedikit, saya senang. mau, saya mau, saya mau kocok-kocok. Masuk, Paul. Ini dekat sini saja, ada setahunan. Tidak terlalu banyak isi. tapi yuk sekilo mana nah, wedok mau si mau tak terlalu di sini ki opo aja nak senang kira <tuh> desa ki mantap lah wah ini kita dulu di sini senang telur juga tahu nah. Nah, ada keringnya juga mantep toh yang penting kan rasanya ini bagiannya ini lo jadi ini kalau mantap nanti bahan pangan <laughs> jadi tak pangan kok tak coba itu lor sing tahu nah. pasukan pate ke tahu hmm hmm enak naik hmmm dan mantep tuh takutnya hmmm pengen hahah <tik> hingga ini pak telur ini kreatif itu loh nah, ada selamatan ini lauk itu di dewek itu ada kering, ada tahu, ada telur tapi tidak mesti, terkadang ada ayam ini takutnya itu Mpuk Enaknya Pal Langit <laughs> ini Jepi wes Kau nak warakan Kau warakan Gak jalan Gak nyaman tuh Dulur-dulurku Sehingga orang tak sebut Nih jenengnya Maaf ya Pak Tela terlalu Menghibur lah Untuk dulur-dulurku semuanya Apalagi Ini ini hari musimnya yang gini, Pak sih panas durung enak udan durung jadi ya begitulah debu di mana mana matu kali ini Pak Telo lagi makan sedikit sedikit pisang tahu ah ya di desa yuk, apa adanya tuh yang penting kita menyukurinya. Eh, uh, dulu jangan lupa ya komen, di di-subscribe, di tombol loncengnya. Biar tahu video Pak Tolo yang baru. <laughs> Yo,